Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Маин пусйымон луиз туннэ нунал, матысь 15 минут ӵоже. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Гурт котырзэс чылкыт но чебер карон, инкуазез утён мылкыдын уло Можга ёросысь Куатчи школаын дышетскисьёс. Нылпиослэн волонтёр отрядзы устолыко ужа. Октябрь революци вакытэ берытскыны но пуштроссэ мургес тодыны юрттоз 1917-тӥ ар революцилэн вамышъёсыз нимо адӟытон. Сое радъязы Глазкарысь шаертодонъя музейын. «Элькуновидение» вожвылъяськонэз усьтозы Ижкарысь Ленин ёросысь усточиос. Туннэ конкурсэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы тодмо луиз. Удмуртиын сӧсыръёс пӧлын радъяськись «Абилимпикс» нимо нырысетӥ чемпионатлэн улосвыл люкетэз кутскиз. Отчы пырисько 30-лэсь уно студентъёс но ӧнерчиос. Конкурс нырысьсэ радъяське ке но, соин тунсыкъяськон бадӟым. Угось вожвылъяськонлэн валтӥсь ужпумез — сӧсыръёс дышетсконъёс но уж сётӥсь куспын герӟет кылдытон. Конкурс вить номинациосъя радъяське: сиён-юон пӧран, вузкарон, эм но мерлыко юрттэт сётон, автомобиль тупатъян но покчи классъёсын дышетон. Ужрадлэн вожвылъяськон люкетэз ӵуказе ортчоз, нош йылпумъянъёс лэсьтозы 19-тӥ коньывуонэ. Куронъёсъя, конкурсэ пыриськисьёс ваньзы ик уже интыямын луыны кулэ. Студентъёслэн но егитъёслэн дунневыл фестивалязы пыриськисьёс Удмуртиен тодматсконзэс йылпумъязы. Туннэ соос Сочие кошкизы. 26 кунъёсысь люкам 50 пала егитъёс удмурт шаерын ньыль нунал улӥзы. Удмурт шаерен рос-проссэ тодматон понна маршрутэ пыртэмын вал тужгес тодмо интыосмы. Мукет кунъёсысь егитъёс Ижысь автозаводэ но мукет промышленной предприятиосы вуылӥзы. Воткинскысь Пётр Чайковскийлэн музеяз, Сарапулысь купечъёслэн вашкала дачаосазы, Михаил Калашниковлэн музей-огъетаз экскурсиос вал. Со сяна, Брангуртысь песянайёсын тодматскизы но ӵош кырӟазы. Эшшо соослы туж зол кельшиз на «Эктоника» дискотека. И в конце слово «песня». Толон милемлы шуизы, что со вал соослэн самой умой нуналзы улоназы. Толон удмурт дискотека бере, «Эктоника» бере, соос пуксизы автобусэ, ваньзы вераськыны кутскизы, что соослы туж зол кельшиз. Одӥгез шуиз, что вот со туж зол куанэмын соос. Удмуртия сяна, Сочиын ортчись егитъёслэн калыккуспо фестивалязы пыриськисьёс эшшо 14 улосъёсы вуизы. Шаермы кунсьӧр егитъёслы возьматонъя улосъёс пӧлы шедиз егитъёсын ужан удысын тунсыко проектъёсыныз, озьы ик волонтёр движенилэн азинскеменыз. Туннэ асьсэ мылкыд каремзыя пӧртэм ужъёсты быдэсъясь юрттӥськись огазеяськонъёс элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсаз ужало. Адӟем карымон уж пуктэмын Можга ёросысь Кватчи гуртын. Школаын дышетскись пиналъёслэн волонтёр огазеяськонэнызы тодматскиз Юргис Алексеев. Кутскиз выль дышетскон ар, мынам потэ кылзӥськеме тӥледыз: мар луоз туэ, мар тӥляд потэ, кыӵе мероприятиос каромды тӥляд потэ туэ дышетскон аре. Пересьёслы шуыны, дӥськутъёс сётыны, юрттӥськыны. Выль дышетскон ар, выль малпан-чакланъёс. Уж трос, мылкыд гинэ мед луоз. Но мытэм ужъёсты но аналтоно ӧвӧл. Вераськизы гуртысь ошмес котырез сузяны. Ӵапак та ошмес бордысен кутскиз Кватчи гуртысь пиналъёслэн волонтёр отрядзылэн улонэз. Валля арын татын мукет суред вал, ваньмыз вужмемын, аналтэмын. Нылпиос выльдон-чылкытатон борды басьтӥськизы. Озьы выль беседка кылдӥз, ву бызён гумыос выльдӥськизы, ошмеслэн котырыз но сузяськиз. Нош миым ӝутскен мылкыдын выль ӵектос борды басьтӥськизы. Таяз проектын ми сузяськимы котыр гуртъёсмес, татын гуртъёс трос. Водӟи, Кватчи, соосыз утялтӥмы. Собере гурт калыкен вераськыса ветлӥмы, жагтӥськоно ӧвӧл шуыса. Собере сяська кизимы та проектъя ик, памятник дорын ужаськом, сяська мерттӥськом отчы но. Волонтёр отрядъя ветло тямысэтӥ, 11-тӥ классын дышетскисьёс, 25 нылъёс но пиос. Мер ужлэсь палэнскон сярысь вераськонъёс ӧвӧл. Юрттӥськыны котьку но, котькытын но муг шеде. Уж азьветлӥсь пиналъёсты ачиз шедьтэ шуыны луоз. Туж трос калык тау шуиз милемлы, родникез выльдӥм шуыса. Сотэк но ми гуртамы сузяськиськом, калыкез адӟом, милемлы тау шуо бадӟым. Ещё юрттэм потэ, тау шуо ке. Пиналъёслэн мылкыдзы бурдъяськемын, сыӵе мылкыдын нокыӵе но уж уг кышкаты ни. Мон улӥсько Олимпийский урамын, отын Олимпийский пумын мост вань. Со, короче, тӥяськемын ини. Целый зал. Валамон, нылпиос ваньзэ асьсэ кужыменызы гинэ быдэстыны уг быгато. Юрттӥсько анай-атайёссы, уж бергатӥсьёс, интыысь гурт предприятие. Собере огшоры гурт калык но сьӧразы кыстӥське ини. Пиналъёс шумпото, соос кадь малпаськисьёс, улон шоры учкисьёс тросгес луо шуыса. Ачид понна гинэ, ас понна толоно ӧвӧл, калык понна но малпаськоно, и аслэсьтыд музъемдэ но котьку утьыны кулэ, сузяны, малпаськыны, и со аслыд но кыӵе ке но опыт сётоз, тон больше будод, ну, будод, кызьы со, душевно, кызьы ке но тон астэ умойгес будод чувствовать. Кватчи пиналъёслэн котырез чылкытатонъя ӵектосъёссы данъетъёсын пусъемын ни. Вормонъёссы шоры учкыса, сьӧразы кыстӥсько ини покчиос но. Ми пичиесь ай, нош бадӟым будӥмы ке, луомы волонтёръёс. Ми та пусъёсты лэсьтӥмы, мед соосты адямиос адӟозы но, мед валалозы, инкуазез утьыны кулэ. Тазэ пуктом ми ву доры. Та кыксэ ми пуктом нюлэс доры. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын кадетъёс вожвылъяськизы. Калашников музейын ортчем ужрадэ вуизы Елабугаысь, Нижнекамскысь, Воткаысь но Эгралась егитъёс. Ыбылӥськем сяна, кадетъёс ву вылын юрттэт сётыны быгатэмзэс возьматӥзы, ГТО эсэпиос сётӥзы, пыӵалэз бичан-сэрттонын ӵошатскизы. Ижкаре люкаськизы устоосыз кадетъёс. Ваче пыд вамышъяны, шонер но ӝегатскытэк командаосты быдэсъяны, кужымез возьматыны валтӥсез ӧвӧл, шуо турнирез радъясьёс. Нырысетӥ интыын котьку но егит муртлэн лулчеберетэз, тодон-валанъёсыз но атыкай музъемзэ гажан мылкыдыз. Солдат со не только физически дась адями, кудӥз ке кыл кутыны дась аслаз шаерез понна, но и нырысь ик асьмеос, бадӟым адямиос, соослэн анайёссы, атайёссы, соослы йыразы и сюлмазы мылкыд сётыны кулэ, чтоб соос мед шӧдозы, что защитник луыны туннэ дасесь шуыса. Сьӧлта ёросын туэ кык возёсъёсын, «Звездаын» но «Гигантын», выль ферма ӝутӥзы. Тодады вайто, элькунамы ужа миллион тонна йӧл поттонъя программа. Соя выль пуктэм гидъёслы кутэм коньдонлэн ог люкетэз берыктӥське. Одӥг скал интылы со 50 сюрс манет луэ. Тани «Гигант» возёслы 10 миллион манет вуыны кулэ ини. «Гигантын» 200 йыр кысконо скалъёслы гид тол ӵоже ӝутӥзы. Кулэ луись коньдонлэсь ог люкетсэ возёсын ик люканы быгатӥзы, нош мукетсэ молокозавод висъяз. Южтолэзе татын уж пӧзе ни вал. Скалъёсты эштослэн мукет фермаосаз выжтӥзы. 10 миллион манет возёсэ вуиз ке, со уксёлы эшшо выль скал ветыл но кунян гидъёс пуктыны чаклало. Выль фермаын уж но выль сямен мынэ. Капчигес луиз ужаны. Молокопровод. Ну, капчигес, ну, капчигес. Маиныз капчи? Бачокен ӧвӧл бызьылыны ини, ведраосын. Шуныт, юргыт ини ӧвӧл старый. Ужа гинэ. Сьӧлта ёросын урмем ӟичы но енотовидной пуны гурт пудо вылэ омырскизы. Элькунысь ветеринария управление ивортэмъя, учыръёс пусъемын Поргуртын но Кыргуртын. Пӧйшуръёс нимаз хозяйствоосы пыризы, кузёос соосты кутыса ветеринаръёслы вазиськизы. Урмем пӧйшуръёс пырам хозяйствоосын вакцинация ортчытэмын. Кызьы ивортэ ветеринария управление, туэ шаерамы урмон висёнэн черлам 50-лэсь уно учыръёс пусъемын, отысь бадӟым люкетэз ӟичыос. Соос сяна, бадӟым кышкытлык вайо кузётэм пуныос, соос пӧйшуръёсын, ӟичыосын пумисько. Озьы висён гурт пудолы но, адямилы но аляны быгатэ. Висёнлэсь эмъюм ӧвӧл, соин ик та черлэсь утиськонъя валтӥсез амал — прививка пуктон, шуо ӧнерчиос. Удмуртиын браконьер ӝегатэмын, матысь вить арзэ со пытсэт сьӧрын ортчытыны быгатоз. Кызьы иворто полициысь ӧнерчиос, Каракулино каргуртысь вуэм воргорон Ижын эксэй чорыг выжыысь чукъяез, стерлядез, вуза вылэм. Катъя сое чорыгасьёслы кутылыны лэземын ӧвӧл. Вылаз ик со Россилэн Горд книгаяз пыртэмын. Воргоронлэсь таламын 160 килограммлэсь ятыр чорыг, озьы ик 100 сюрс манет. Бӧрысь эскерем улсын гуртысьтыз озьы ик шедьтэмын пыж, эхолот но пыжлы чаклам моторъёс. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. Эгра каргуртын ужзэ азьланьтэ удмурт клуб. Кылдӥз со толшоре. Отчы ветло удмурт кылъя дунтэк курсъёс пыр потэмъёс. Эграын со курсъёс кык пол ортчытэмын ни. Та дырез куинетӥез мынэ. Озьы клубе калыкъёс итӥсько но итӥсько. Туннэ ог 20 адями солэн ужаз пыриське. Берпуметӥез пумиськонзы удмуртъёслэн экологи йылолъёссылы сӥземын вал. Эскеризы, кыӵе будосэн, пудо-животэн, пӧйшурен удмуртъёс юн герӟет возё, кинэ но мае данъяло вал. Та темаез азьланьтон понна ми малпамы бачкие потаны, бачкиын милям чайный домик усьтэмын, но ми малпаськомы, милем отын пыр-почгес мадёзы, кызьы чаез азьло удмуртъёс паро вал но малэсь чай юо вал шуыса. Октябрь революци вакытэ берытскыны но солэсь пуштроссэ мургес тодыны юрттоз «1917-тӥ ар — революцилэн вамышъёсыз» нимо адӟытон. Сое радъязы Глазкарысь шаер тодонъя музейын. Озьы ӧнерчиос малпазы революцилэсь 100 ар тырмонзэ пусйыны но калыклы Глазов карлэн историысьтыз ог люкетсэ тодаз вайытыны. Вашкала туспуктэмъёс но ужкагазъёс вылэ пыкиськыса, адӟытон учкисез вуттэ революцилэн ӧраз. Солэн одӥгез тунсыко аспӧртэмлыкез — экскурсиез удмурт кылын нуо. Тӥ лыктӥды адӟытонние музее. Люция Волкова котькуд нунал вань мылкыд карисьёсты 5 минут куспын революция вакытэ вуттэ. Адӟытонэ лыктэмъёс соку ик историысь тужгес но керӟег, пӧртэм сямен учкем но дышетэм вакытэз тодазы ваё. Егитъёслэн син азязы школаысь история урокъёс пуксё, нош арлыдоосызлэн песянай-песятайёссы, чыжы-выжыоссы. Котькудзылэн ик тодон-валанъёссы муромо но выльмо. Мон валай ни, ма луиз мынам тань выжыосыным, родственникъёсын. Кызьы соос, тӥни кызьы деде кемдэмын, пыремын большевик партие. Тӥни со Николай Второй тоже. Ну, кыӵе мар ведь, люкас ӧм тодылэ, кыӵе мар со вал. А каль уже тодӥсько ни, кызьы со отказаться кариськиз престолысь но. Адӟытонэз дасяку трос материал шедьтӥзы Ижкарысь но Кировысь архивъёсысь. Соос тросгес большевизм темалы сӥземын вал. Эшшо юрттӥз на адӟытон азьын конференция ортчытэмзы но. Огшоры адямиос асьсэ архивъёсысьтызы 1917-тӥ арен герӟаськем ужкагазъёссэс но туспуктэмъёссэс музее вайизы. Мыным потэ, ми усьтӥмы туж трос выль нимъёс: Крылов, Тронин, Сысоев, Вильмон, Фадеев, сыӵе нимъёс тодымтэ на вал асьме историын. Туж вуж открыткаос бичамын, соин со но туж мыным тунсыко потӥз. Ну, котькудӥз экспонат доры мыныса, ас кужмыныз кыске. Одӥгез но мон сыӵе юнме понэмын ӧй шуысал. Вспомнить карисько тӥни со Шубинъёсты, Пастухов, вот, Драгунов татын вал, Сулимов, со ещё татын Глазовын вал. И татын сое учкиськод, тӥни прямо фотокарточка адскиськод, шуисько, ну, тодэ вайиське вичак сое. Адӟытонлэн эшшо одӥгез тунсыко палыз — экскурсиез удмурт кылын кылзыны луонлык вань. Таизлы тужгес но шумпото но паймо Короленко институтысь студентъёс. Экскурсия вал удмурт кылын, ну, тужгес но кельшиз соиз. Котьку но мынӥськод музее, отын ӟуч сямен верасько, а татын удмурт сямен. Мыным со юн яраз. Революцилэн кулэлыкез но пуштросэз сярысь 100 ар ортчыса но огыр-бугыр малпанъёс кылдо. Озьы бере, адӟытон пуктэм ужпумзэ быдэстӥз. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Элькуновидение» концертэз усьтозы Ижкарысь Ленин ёросысь артистъёс. Туннэ вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы тодмо луиз. Пусчелтон ортчытӥзы «Элькуновидениелэн» жюри ӧрезлэн ёзчиез Зинаида Рябинина но конкурсэз огез радъясь Пётр Пушкин. Оглом мыным солэн пуштросэз туж кельше, и мон Алексейлы одно ик вормон сӥзисько, и кыскисько со понна 15 лыдпус. Тазьы оген-оген меӵак эфире вуэм куноос артистъёслэсь нимъёссэс шараязы. Пусчелтонлы «Элькуновидениын» котьку но бадӟым саклык висъяло. Кин бӧрсьы кин потоз сцена вылэ, артистъёс понна огшоры радлык ӧвӧл. Нырысетӥ, шораз яке берпуметӥ потод учкись азе — бадӟым пӧртэмлык, шуо артистъёс. Кин эфирез кылзыса ӧз вуы, сцена вылэ потон радлыкез учкыны луэ ВКонтакте сайтысь «Элькуновидение» нимо группаысь. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.